Tini sangrong salo TISF bodolni bwkhaktwi kokthum panda khwlaijakha. O kokthum pandao TISF ni State Coordinator Sajra Debbarma saka, laithangnai swrang salo Roman script protest khwlaimani jorao rwngswrwngwi tongnairokni sakao je hanang pinang khwlaiwi naimwthang bodolrok choprokmani amo state government tei hastepha jora riyani bagwino obo hai patina nango. O kokthum pandao manjakha TISF bodolni coordinator Sajra Debbarma, bono karwibo manjakha TISF ni tei kubuni adongrok. Mane miya chwng oro protest khlaimani, Gurkha Bosti ganao Circuit House o jagao protest khlai tongmani peacefully. Hwnkhe amo hai jorao chwngno police rok governor bai malainai hinwi twlang thangkha, hwnkhe governor bai malainai hinwi twlangmani, governor chwng bai malaiyawi bo bini secretary malaikha. Hwnkhe chwng khe hino je governor bai se chwng malainai hinwi sakha, chwng governor bai malna nangmani, chwng omo demand narwkha, jodi governor ni sori hamya hinwi sakha, governor sori hamya malaimaya hwnkhe at least CM, tabuk CM ni thani education department tongo. CM ni yago no police department bo, hwnkhe chwng police ni hoito no message bo rohormani, hwnkhe aphuru sao police no chwngno sapaikha je CM bo out of state hinwi. Hwnkhe CM out of state hwnkha hwnkhe at least tribal welfare minister no phano malai ridi hinwi samani, borok amo bai bo malai ri manliya. So aboni pore no kisa aggressive wngkha police bai chini student rok kisa push up wngkha. 15 jona wngkha dukhu mankha, aboni bisingo khoroksa ekdom serious, ICU bo tabuk phano. Nokni tabuk bwskangni yapri tamo wngnai? Chini bwskangni yapri hwnkha hwnkhe, naidi Bubagrani bodol to sudu TISF simi ya, chini kwbangma bodol tongo, chini parents group tongo, Tipra Motha tongo, YTF tongo, TWF tongo, hwnkhe chwng joto baino meeting khai tabuk chwng phainai salo teibo kwrak khe choba khaina bagwi chwng jotono ready wngwi tongo. Ang khaisingno sai khwna rikha, amo haino je chini student rok peacefully protest khai tongmani Roman script no sanwi. Roman script no jehetu sanwi chwng protest khai lama jotono satungo achuklai tongmani, a jorao no chwngno police ni hoite message phaikha je nok bai je oroni haste ni jotono okra je naimwthang okra governor malainai hinwi. Governor malaina tongmani, bo governor malaiya, jemon Bubagra ni je borok gate bwskango achugwi tongma khe chwng bo cherai hinwi chwng teibo thwngkha. Chwng aboni bagwi no jephuru haiya koi jephuru chini student rokno sakha, kisa jol jak laikha jotono borok hisabe to jol limon tongnai no. Aphuru kisa police rok bai kisa pushing. Hambai.